Hello, welcome back to my channel. Aji bi aro Tushi laga love story last part kobole kena ase. So before that, I'm so sorry to my subscriber. I'm so sorry to my family members because of busy. Bosti te thake, so kheti te jai thakise, and then olop bimar thakise. Ajikali olop, ajikali bimar ase hoile bi etia tu olop normal ekta jai ase. Etu para moi bishi din video bana nai. Etu para maaf kuri dibi. Poila moi laga story tu aji khatam kuri dibole ase. So keep continue share kuri dibi, aro kiba ekta bhal lagise koile like dibi, niche te comment dibi de, aro continually share kuri dibi de koina etu poila janai dia ase. To enika thakise moi laga kisa tu. Etu maiki tu iman dat tu na, enika thakile bi upai nai, look kurise. To moi eni thamadam moi tai ke morom kuribole moi shuru hoise. To tai kiman lips bi iman phuli kena thakile bi, dat tu enika JCB laga hat nishina thakile bi upai nai. Finally moi decide kurise ki hoile bi moi etu tai ke morom kuribo koi kena moi decide kurise. Moi jun ekdam khushi para beraise few years na. So moi kobole mon ja tu love is blind koa tu etu ase. Moi etu time te na, etu moi laga maiki thaka time te Miss Nagaland bi ahise de, aro bishi maiki jun bishi maiki look kurise, beauty, bishi beauties khan look kurise moi ke, hoile bi moi tai khan ke choose, tai khan choose kura nai. Kile koise koile tai sundur nathakile bi etu maiki tu ekdam mon sida thakise, ekdam hospitality thakise. Etu para he moi etu maiki tu choose kurise. Etu para moi kobole mon ja tu, chehra hi nasabi, mon bi sabi, mon bi bishi important ase de. Family pali bole tu na, chehra tu eku kam nai, mon hi bhal lage. Etu para family paribo koise koile, family ekdam bhal para run kuribo koise koile, chehra nasabi. Hoi, somehow you can look the face also, that is no problem, but family ekdam bhal strongly build kuribo koise koile, aro relationship ekdam strongly build kuribo koise koile, apuni mon sabi, dat khan nasabi, lips khan nasabi. Eku nohoi, moi manu khan para apuni laga GF tu aro apuni laga maiki tu enika ase, enika ase, manu khan para bishi kobo de, hoile bi to whom you love, no? Yate hi focus kuribi, enika thakise koile apuni laga life tu ekdam, aro apuni duijon laga life tu ekdam khushi jabo. Moi laga life nishina na ekdam khushi jabo, khushi para thakibo aro khushi para jabo de koi kena etu janai dia ase.